Прокуратурӕ бадомдта дыууын азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон рахӕссын, Цӕгат Ирыстоны теракттӕ чи арӕзта, уыцы фыдгӕнӕг Аслан Яндиевӕн. Азымы дарджытӕ сӕ уыцы хъуыды раргом кодтой Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕддон тӕрхондоны ӕмбырды. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы террористы аххосджын кодтой нӕ республикӕйы электрон тыхы дӕлстанцӕ ӕмӕ мобилон бастдзинады антеннӕты цӕджындз срӕмудзынӕй. Ацы хабӕрттӕ Яндиев ракодта 2005 ӕмӕ 2006 азты. Слестгӕнджытӕ йын уайтагъд йӕ фӕдыл бамбӕлдысты. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй иунӕгӕй нӕ уыдис. Хорз у, ӕмӕ сӕ фыдракӕнды рӕстӕг адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Фӕлӕ адӕмон хӕдзарадӕн ракодтой стыр зиан. Уыцы бӕллӕх саразыны фӕстӕ Аслан Яндиев йӕхи бафӕсфӕд кодта фӕсарӕнты, мӕнг паспорт саразгӕйӕ. Барады кусджытӕ йӕ агуырдтой цалдӕр азы ӕмӕ йыл 2011 азы январы фӕхӕст сты Словакийы. 2018 азы та йӕ ӕрбалӕууын кодтой Уӕрӕсейы ӕмӕ йӕ тӕрхондоны цур ӕрлӕууын кодтой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Яндиевы азымы дарынц Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 209, 221, 205, 30 ӕмӕ 5 статьяты алы хӕйттӕм гӕсгӕ.